Došla je korona, sve je bilo zatvoreno, nisam znao šta da radim. Uzeo sam gitaru i pošao da pjevam Trezinki pod prozor jednu divnu starogradsku pjesmu koja ide ovako, ne znate kako, a sad ćete čut. Trezinka siđi dole, već odavno sam tu, što tako dugo radiš na svome prozoru. Trezinka siđi dole, već odavno sam tu, što tako dugo radiš na svome prozoru. Došao policajac pa me pita, šta radiš ti ovdje? Kažem, pa pjevam jednu divnu starogradsku pjesmu koja ide ovako, ne znate kako, ali sad ćete čuti. Trezinka siđi dole, već odavno sam tu, što tako dugo radiš na svome prozoru. Trezinka siđi dole, već odavno sam tu, što tako dugo radiš na svome prozoru. Kaže meni policajac, da znaš da imamo mi sad karantenu, ajde marš kući budala jedna trubadurska. Kod kuće prvog dana u karanteni, pa nisam znao šta da radim, ajde da napravim snimak za YouTube, pa da zapjevam jednu divnu starogradsku pjesmu koja ide ovako, ne znate kako, ali sad ćete čuti. Trezinka siđi dole, već odavno sam tu, što tako dugo radiš na svome prozoru. Trezinka siđi dole, već odavno sam tu, što tako dugo radiš na svome prozoru. Drugog dana u karanteni nisam znao šta da radim. Dobijem poruku od nekih Engleza. Kažu, do you speak English? Kažem, može English, ajde šta hoćeš. Kažu, znaš ti da sviraš nešto od Bee Gees? Znate grupu Bee Gees? Trojica muškaraca, braća, veoma visoko pjevaju. Kažem ja, može jedna od Bee Gees, ide ovako, ne znate kako, ali sad ćete čuti. Trezinka siđi dole, već odavno sam tu, što tako dugo radiš na svome prozoru. Trezinka siđi dole, već odavno sam tu, što tako dugo radiš na svome prozoru. Trećeg dana u karanteni nisam znao šta da radim, dobijem poruku od nekih Francuza. Kažu, parlez-vous français? Kažem, pa može France, ajde šta hoćeš. Kažu, znaš da pjevaš nešto na francuskom, neku šansonu? Pa može jednu šansonu, ide ovako, ne znate kako, a sad ćete čuti. Trezinka siđi dole, već odavno sam tu, što tako dugo radiš na svome prozoru. Aj, Trezinka siđi dole, već odavno sam tu, što tako dugo radiš na svome prozoru. Četvrtog dana u karanteni nisam znao šta da radim, pa dobijem poruku od nekih punkera. Znate kakvi su punkeri, mali, obrijani, pocepani, opasni. Kažu, znaš ti da nešto od punk da sviraš? Pa može punk, ide ovako, ne znate kako, ali sad ćete čuti. Trezinka siđi dole, već odavno sam tu, što tako dugo radiš na svome prozoru. Trezinka siđi dole, već odavno sam tu, što tako dugo radiš na svome prozoru. Petog dana u karanteni nisam znao šta da radim, dobijem poruku od nekih Španca. Kažu, habla español. Kažem, pa može espanjol, ajde šta hoćeš. Kažu, znaš da pjevaš nešto na španskom? Kažem ja, pa može, već sam ja svirao na španskom jednu divnu starogradsku pjesmu koja ide ovako, ne znate kako, a sad ćete čuti. Aj Trezinka, siđi dole, ja već odavno sam tu, što radiš na svom prozoru. Aj Trezinka. Šestog dana u karanteni nisam znao šta da radim, dobijem poruku od nekih metaličara. Kažu, znaš ti da sviraš nek lagani metal? Kažem, pa može lagani metal,
ide ovako, ne znate kako, ali sad ćete čuti. Trezinka, siđi dole, već odavno sam tu. Što tako dugo radiš na svome prozoru? Trezinka, siđi dole, ja već odavno sam tu. Što tako dugo radiš na svome prozoru? 7 dana u karanteni nisam znao šta da radim, pa uzmem gitaru pa da sviram jednu divnu starogradsku pjesmu koja ide ovako. Sad već svi znate kako, ali ipak ćete čuti. Trezinka, siđi dole, već odavno sam tu. Što tako dugo radiš na svome prozoru? Trezinka, siđi dole, već odavno sam tu. Što tako dugo radiš na svome prozoru? Onda došla Trezinka i zajevala svu situaciju.